tifanane, tifanane naye, tifanane naye Yesu kudzipeleka, tifanane, tifanane naye, ndichifuka timaimba fanana ndi Yesu, tifanane, tifanane naye, tifanane naye Yesu kudzipeleka, tifanane, tifanane naye, ndichifuka dzimampanga kukhala wamkulu. Ndiulandileni okondedwa omvera konse kumene muli. Henry K. Chale, mtumiki wanu, believer, lero pa 7 February 2025, movie wachiponyeponye, subtopic, kudzipeleka pogwira ntchito. Lelo believer tikuwerenga buku lija la Lute. Lute chapter number 2. Ndipo tidzawerenganso Lute chapter number 3. Mawu wotsogolera. Lute akunkha munda wa Boaz. Verse number 1. Ndipo Naomi anali naye m'bale wa mwamuna wake, ndiye munthu mwini chuma chambiri, wa m'banja la Elimeleki, dzina lake ndiye Boaz. Nati Lute Moabu kwa Naomi, mundilole ndimuke kumunda ndikatole khunkha kungala za tirigu kutsata iye amene adzandikomera mtima. Nanena naye, muka mwana wanga. Namuka iye nakatola khunkha munda natsata ochekawo. Ndipo kudangotero naye kuti delalo la munda linali la Boazi, ndiye wa m'banja la Elimeleki. Tilumphe tiwerenge verse number 11. Ndipo Boaz anayankha nanena naye, anandifotokozera bwino zonse unachitira mpongozi wako atafa mwamuna wako, ndikuti wasiya atate wako ndi makolo ako ndi dziko lobadwirako iwe, ndikudza kwa anthu osawadziwa kale. Verse 12. Yehova kubwezere ntchito yako nakupatse mphotho yokwanira Yehova Mulungu wa Israeli amene unadza kuthawira pansi pa mapiko ake. Tiwerenge chapter 3 verse number 1. Ndipo Naomi mpongozi wace ananena naye, mwananga, kodi ndisakufunire popumirako kuti ukhale bwino? Nanga Boazi wadziwana nafe amene ukhala nawo adzakazi ake. Taona usiku apuntha palere popunthirapo. Usambe tsono, nudzole, nuvale zovala zako, nutsikire popunthirapo. Koma usadziwike naye munthuyo, koma atatha kudya ndi kumwa ndiko, ndipo kudzali akagona upenye apo ati agone, numuke nuvundukule kumapazi ake, nugone ndi iyeyo adzakufotokozera zoyenera kuchitira iwe. Pananena naye
zonse muzinena ndidzachita. Tipemphere. Atate, m'dzina la Yesu, ulemerero ndi matamando dzipite ku mpando wanu. Inu ndinu wabwino, Mulungu woyera, Mulungu wamphamvu, Mulungu amene mumatilangisa tsiku ndi tsiku. Leronso nenani, leronso Jehova phunzitsani, dzudzulani, ndidzamva m'dzina la Yesu. Amen. Believer, kunalinji nsabarayi. Mwana Mulungu, nsabarayi ino kumwamba vumbulutsa zinthu. Nsabarayi ino takwasula. Nsabarayi ino tadalitsika. Nsabarayi ino tunenepa. Nsabarayi ino sitili chimodzimodzi. Kunalinji nsabarayi. Believer, mufu unaponyedwa kukhalidwe la ana Mulungu. Tikamanena kuti awa ndi Khristu ali nkhalidwe lapadera, amachoka mu chifukofuko chawo, amachoka mu zochitika za mtundu wawo, amachita ngati sinsena. Anthu nkumadabwa naye, bwanji kuchita mosiyana ndi chisena. Adabadwa mwatsopano, adatembenuka mtima, ali nkhalidwe lapadera la ana Mulungu. Adachisiya chikhalidwe cha chitumbuka, adachisiya chikhalidwe cha ngoni, adachisiya chikhalidwe cha chewachewa. Sakupanganso ngati muyawo, sakupanganso ngati mtonga. Adatembenuka mtima, akuyendera zimene Baibulo idanena. Moti dzimiyambo dzolowa kufa adadzileka, dzimiyambo dzachokolo adadzileka, dzavimbuza adadzileka. Akuti auchita ngati mwana wa Mulungu, khalidwe la Chikhristu. Believer, mufu unaponyedwa. Endi mande ife tinaona khalidwe kuti ngati ana Mulungu tikusowa ife kukhala okhulupirika. Anthu adzifika pa kukudalira, kukutuma kagula chinthu, kudzamuza munthu mtengo weniweniwo, kuti ndachipeza kuchigulitsa 13,000 atakupasa 20, ndikudzabwezera 7,000 cha change, ndachigula 13. Change chanu ndi ichi. Kufika podalirika ndi khalidwe. And usamaononge ndalama, usamagwiritse ndalama asadakuuze kuti kagwiritse ndalama, asadakupase okay. Zinthu zina zopanda khalidwe. Ndagula 13,000 ndiye basi 7 basi ndagwiritsa ntchito 6,000 ndiye atsala 1,000. Akuuza ndani kuti ugwiritse ntchito? Wekha watenga mpaka na wadyera, mpaka na udzangumuza malipoti. Akuuza nga ngakhale anene kuti usadandaule palibe vuto, koma mumtima mwace amene kuti mkulu uyu ndi khuluku endisadza kutumanso akuona kuti ulibe mantha pa zayeni. Ana Mulungu ali nkhalidwe lokhulupirika, amabwera nkudzauza watumawo chenji ndi ichi, zikhale kwa iyeyo kuti m'bale tasunga, tagwiritsa ntchito, pita ukagule shuga wako, kagwiritsa ntchito, tatenga, takwera kabaza, zikhale kwa amene dakutumayo. Mundimva, timanena kuti tidzibweza chenji akatichulukitsira. Timanena kuti ukatola chamwino udzibwezera. Kukhulupirika pa banja lako, kukhulupirika ku ntchito. Ngati amayamba 7 udziyamba nawo nthawi imene, ende atambwali ambiri amabwera mochedwa. Kubwera mochedwa ndeni nanenetsa kuti ena kunamizira ma intercession. Bwana nangasima bwana ena ngopemphera. Bwana tidali ndi nthawi yopemphera mbanda kuchawo, nde mzimu era unayenda, ndiye tayamba pemphero 4 koloko, 5 koloko, tikupemphera mpaka na 6 koloko, tikupemphera mpaka na 8 koloko, tikupemphera. Ndithe Bwana Mulungu amene pemphero ukayamba yosafuna kuyisiya pemphero. Ndene manena kuti nditakhala ine Bwana ndikubwezani. Dongosolo mulibe, chifukwa pali kabodza asome pali kabodza.
Haleluya. Pitani mukapitilize. Simari munayamba kupemphera 4 koloko ndedzinakanika munapanga ameni 8 koloko. Mumazidziwa muli pa ntchito kuti ntchito timayamba 7 koloko. Pemphero ya 4 koloko mpaka na 8 koloko. Okay, bwererani mukapitilize kupemphera. Haleluya. Ndi mwezi ukatha kundulanso. Tenti khulupirike. Osamangofuna kulandira ndalama zaulere tisakugwirapo ntchito. Ndikulankhula ndi wina wake usamakhalira mbwali pa ntchito, gwira ntchito mokangalika. Haleluya, haleluya. Endi lachiwiri kunalinji msabatayi timanena za kukhutisidwa. Tidzikhutisidwa ndi zimene Mulungu atipatsa. Kukhutisidwa ndi banja imene tili nayo, kukhutisidwa ndi mamuna imene tili naye, kukhutisidwa. Kudziko kuno biliva kwadzadza anthu osakhutisidwa kudziko kuno. Ali pabanja makhala ngati sali pabanja, ali pa ntchito koma sakukhutisidwa. Ambiri umbava udayambika, ambiri katangale adayambika. Why? Kusakhutisidwa. Ndeti namona ife mkazi wa Potifara ali pabanja kale koma kusiya kanyamata ka ntchito, kusakhutisidwa. Khalidwe la Chikhristu tidzikhutisidwa. Tidzikhutisidwa. Kukhutisidwa naye na banda wako. Ndeti nawerenga buku la Miyambo timanena bwa imwe amadza mchitsime mwako. Bible imwe amadza mchitsime mwako. Kodi magwero ako akuyenda kumwazika kunja? Dzadzibambo dzambiri sidzimwe amadza mchitsime mwako, magwero wako kumangomwazika kunja, kumangogonana ndi wina aliyense. Bible nena kuti mkazi wako dzikondwera naye, amene udakula naye, mkazi wa ubwana wako, mabere acha adzikukwanira. Kaya agwa mabereyo, kaya ngoyima mabereyo, ndeti natsindika ngati bere yagwa waigwesa ndiwe. Chifuka mayi ayamwitsa ana 5 uganisa kuti bere ingayimebe. Ufuna bwanji bere yoyima pamene waigwesa ndiwe? Kusakhutisidwa chinzimu cha mkazi wa Potifara. Muvi unabaya. Muvi unabaya. Fika jazimai dzambiri zikumagonedwa nditi wana. Jazimai dzambiri zili ndi zibwenzi nditi watati ng'ono atiti tithamangise magazi. Kusakhutisidwa. Arani Potifara wako, arani mamuna wako, ari amene wa akalamba. Kusakhutisidwa. Jazibambo dzambiri zikugonana ndi ana pa skulu. Kusakhutisidwa. Na phiri wako arani. Khalidwe la Chikhristu kukhutisidwa ndi chimene Mulungu akupatsa. Lachitatu. Oh, haleluya. Tinaona ife kulimba mtima. Mwana Mulungu adzilimba mtima. Usamangonjenjemera zizonse. Mwana Mulungu adzilimba mtima. Kulimba mtima. Mwana wa Yawe. Tamaona ife Petro, tamaona ife Yohani, taona ife Shadraki, Meshaki ndi Abednego. Akuopsezedwa kuti musapemphere, musayerekeze kutchulaso dzina la Yesu. Petro akuti weruzani pamaso pa Mulungu nchabwino nchiti kumvera inu kapena Mulungu. Adawamenya, adawakwapula, adachoka, adakwapulidwa koma akusangalala kuti ayesedwa olungama mdzina la Yesu. Naye Shadraki, Meshaki ndi Abednego adamuza mfumu, mlandu sitikuyankha, mangeni mungotiponya. Mfumu atakwiya adasongeza moto ndikwagwira nyamata aponya tsoka ndiyo. Anthu adafa oponyawo osata nyamata. Musamalimbane ndi atumiki a Mulungu, mudzapha anthu osachimwa. Anyamatawo atalimba mtima, Mulungu adalola kuti lawi la moto lizipha anthu amene akuagwira nkuwaponya. Padali maliro ngati Shadraki adagwira anthu 3 kumponya, ndikuti poponya Shadraki padafa anthu 3. Ngati Abednego adamponya ndi anthu 4, pamene akuponyedwa Abednego anthu 4 pa mtunda padafa. Tikunena ndi anthu ambiri mudagwira atumiki a Mulungu kuwaponya moto kuti apserere, zotsatira zake mudafa ndi lawi. Lero mukuvutika ndi lawi la moto. Abale anu apita ndi lawi la moto chifukwa cholondalonda atumiki.
nimafuna ndinene ana mulungu ulimbani mtima. Jehova adzakumenyerani nkhondo chifukwa adzakantha amene akukugwirani, adzakantha amene akukuponyani ng'anjo ya moto. Jehova amene ndi Jehova ochita chozizwa mpaka na padali maliro pa mtunda, koma anyamata oponyedwa mmoto adali kuvina ndi kusangalala pamodzi ndi mulungu wawo. Amfumu adadabwa, zatheka bwanji moto sikuwaotcha, kenako adawuza kuti tulukani ndinu anyamata otumika mulungu wamoyo. Amfumu aja adalemba kalata zinenedwe zonse za ku Babuloni, nanena kuti ngati pali mulungu wayenera kupembedzedwa, anthu anjenjemere nawo pe mulungu wa Shadraki, Meshaki ndi Abedenego, asalambirenso anthu chosema. Ende anenetsa kuti aliyense akadzanyoza mulungu wa Shadraki, Meshaki ndi Abedenego adzadulidwa nthuli, komanso nyumba zawo zidzasanduka dzala. Zidachitika izi chifukwa chakuti anyamatawa adalimba mtima. Mudzilimba mtima kuti Yesu wanu adziwike. Limbani mtima kunja kwa dziko kuti Yesu wanu adziwike. Talimbani mtima maofesi kuti Yesu wanu adziwike. Osamangogwadira pa zina zilizonse, osamangokhala pa zina zilizonse. Chita ngati believer, khalidwe la Chikhristu. Muvi wachiponyeponye. Dzulo timaona ife mtima opatsa. Mkhristu amadya ndi anzake, Mkhristu amagawa. Opemphera mwana wa mulungu amachitira anthu ena chifundo. Mwana wa mulungu amakhudzika ndi vuto la anthu ena. Ndi khalidwe la Chikhristu, khalidwe la ana mulungu. Osamangotafuna nokha, patsani. Ndiyati maone ife zopereka mitundu ingapo. Tili mchaulere, tili ndi masika, tili mdzowinda, zopereka atu zambirimbiri zochita kusonkherana, tili ndi sidi. Ndiyati tinatsindikaso kuti kuli chachikhumi. Chachikhumi chidziperekedwa, chimadula mathembero chachikhumi ndi mpanda wako chachikhumi. Ndeti manenetsa mwana wa mulungu amadziwika nkupereka chachikhumicho chifukwa dzidalembedwa. Ndene nimafunsa dzulo, chakhumi simumapereka, ndinu mwana wa ndani? Mbuyanu ndani? Ndinu mwana wa mulungu kapena wajabu? Mukangolandira ndalama zonse kudyeratu, 10% yokha simungampase mulungu, 90% ndi athu. Only 10% tininke yawe. Ndicho linga chakuti mulungu ameneyi adzudzule zolusa pamoyo. Enanu muli ndi zolusa zambiri zolusa pamoyo wanu. Enanu muli ndi zimatembero zakumtundu. Enanu mukagwira chinthu sizimayenda, kudala painu palibe. Ndiye Yehova lonjeza kwa opereka chachikhumi adzatsegula mazanera. Akati zanera njoposa windo, zanera njoposa chitseko. Zanera ikatseguka, Bible nalonjeza kuti malo oyika adzasowa. Chinsinsi uninke Yehova pa chachikhumi. Believer ndikupemphe usakhale mbava. Tinatsindika dzulo, osapereka chachikhumi pamaso pa mulungu ndiwe mbava khuluku. Ngakhale malilime umathyola, pali zinthu zina zothyola malilime kwambiri zikangopemphera pa, koma mbava chabe simapereka chakhumi. Simapereka chakhumi. Ende ayipasanso udindo, mbava zapasidwa maudindo, mbava zomanga matayo, mbava zochena masketi ndi mayunifomu abwino amayi achigwirizano, koma mbava zosapereka chakhumi. Believer malaika nena choncho kuti zakusalanda za mulungu endi madaliso amakutsata, kutanthauza kuti ngakhale umayimba bwino koma ngati supereka chakhumi, mbava pamaso pa mulungu. Kudzikwa kuno sikuti wathyola nyumba ya munthu ndi wamayi wabwino kwambiri, koma ndiwe rambwali pa chachikhumi, mbava. Ndino zibambo wabwino kwambiri endi suti ime kukhalani, koma fasi umapereka chachikhumi, mbava. Mtumiki wabwino kwambiri, mtumiki wabwino, kwa mfano supereka chachikhumi, mbava. Endi chachikhumi chimenechi chilibe bwana kuti ine sindimapereka. Endi udindo wanu sukukuletsani upereka chachikhumi. Ndinene pano membala amapereka chachikhumi, mulaliki amapereka chachikhumi, mkulu wa mpingo ndikondi apereka chachikhumi, kandi mayi wachigwirizano apereka chachikhumi, mbusanso apereka chachikhumi, kandi nu area pastor apereka chachikhumi, overseer apereka chachikhumi, ngakhale bishop apereka chachikhumi. Palibe zoti ine ndalandira sindimapereka chachikhumi. Mukadzampeza wina kuti ine chachikhumi sindimapereka chimathera pa ine, mbava. Mbava abusa adzipereka suka patsogolo pawo, kuli ma overseer kutsogolo, kuli ma bishop kutsogolo, akhoza sopereka kwa mbusa nzake.
Abrahamu adapereka kwa Melkizedeki chachikhumi chechi. Mundimveka mtumiki mzanga ukamalandira chachikhumi kuchokera kwa mamembala, nawenso dzipereka. Nawenso dzipereka chachikhumi pa chimene walandira. Kawalandira mwezi umenewo 300,000, nawenso pereka chachikhumi pa 300,000 kuphatikizako yako yawekha maganyo ako. Upereke chachikhumi chilibe malire kuti ine ndine bwana ndidzingodya chachikhumi. Aliyense bishop udziperekanso kwa bishop nzako, kakhala wampingo wina kampase ndi chachikhumi uperekenso kumeneko. Mundimva ka bishop? Mundimva? Haleluya. Mulungu akulankhuleni, Mulungu akuthandizeni. Lelolo tiwombe mkota ponena kuti kudzipereka pakugwira ntchito. Tikuomba mkota lero, tikuomba mkota lero, kudzipereka pakugwira ntchito ndi khalidwe la Chikhristu. Utambwaliya ena mathebwe alesi, ena kumangogona kumangolisa mkono, ena kungodzuka kangokhala pabawo, ena kangokhala pa draft ni mama mpaka na madzulo. Tikunena kudzipereka pakugwira ntchito. Biliva wa mtundu wanji ntchito sumagwira ndofuna kuti Ambuye andidalitse. Atsikudalitsa chani? Dzuwa ikamaturuka ikamawala ndekuti aliyense akuwuzidwa achite chochita, aliyense akuwunikiridwa, koma dzimamvetsa chisoni. Dzuwa yawala mama mpaka na madzulo, wina kumadzulo kuja kupempha nzache mundithandizeko. Kodi dzuwa pamene inkawala unkachita chani? Udali kutiko? Udali kuti? Mkulukulu ngati inu mukamakhala ku msonkhano kudikira MP ndi nduna zikubwera, mkulukulu ngati kungudikira basi banja ta president abwera, sukudziwa kuti president yawo ikuyenda ndi ntchito tu pali malawa nsopo sasalala yawo akamapanga misonkhano. Ndiyeyo wajomba kumunda ntchito sudagwire, wangokhala pa msonkhano tondoviro pabwera woimba akuimba nyimbo zachipani ndiye uli nawo pompo sendera sendera. Munthu wamkulukulu ngati iwe banjako ikuvutika, president a msonkhano auyamba filikoloko ukafika pamene pachakaonera magule cha malaundi 8 mpaka na dzuwa lonseli ulipo mpaja thukuta pali nzeru. Khalidwe la Chikhristu kudzipereka pogwira ntchito. Autipasa chidwi ife lure buku imene tawerenga. Biliva, ukakhala wakangalika, ukakhala wogwira ntchito, ntchito zako zomwezo zimakupangisa upeze malo. Wogwira ntchito amakhozanso opeza banja. Wogwira ntchito modzipereka amakomeredwa mtima. Wogwira ntchito amasungika bwino pa khomo. Haleluya. Ndimafuna ndilise kwerere, loleni ndilise kwerere. Pali ena mukukhala ndi abale anu, ndinene ndini mukukhala ndi abale anu, ena mukukhala ndi chemwali anu, ena mukukhala ndi blaza anu. Ndipo blaza wanu yongwa mkulu kapena blaza wanu yongwa ng'ono, ndiye mukukhala nyumba mwake. Mukusoeka kudzipereka pakugwira ntchito. Tikati kudzipereka sikutachita kukulamula kuti gwira chakuti, wekha udzikhala ndi nzeru ngati Mkhristu. Pamudzi pano pali ntchito, wekha udzidzuka nkujijirika nawo. Kani ntchito yanji tagwira pamenepo, kaya pali kuchapa udzichapa nawo, kaya pali zositasita kandi kukolopa, kandi ulendo wopita kumunda udzipita nawo. Ukukhala ndi blaza wako kumunda sumapita, ukhala ndi blaza wako palibe chimene ukuchita, palibe ngakhale kuthandizirapo, zotsatira zako umalemera anthu. Enanu muthamangiswapo rambwali kumangogona mamawo mpaka na madzulo. Blaza wanu zonse achite, amulamu wanu zonse achite, simungalandileko aini yanu. Ndinene pano, mukafuna kusungika pamudzi pa m'bale wanu, thandizani mulamu wanuyo. Simunandimve, ichi ndi chinsinsi. Blaza wanu ndi ubale wanu kale. Ndi bwino pamene mukukhalapo adzimva bwino kwambiri ndi mulamu wanu. Mukhale ndi ubale wabwino ndi mulamu, mudzikhala kulankhulana bwino ndi mulamu. Mulamu wanu adzimva nanu bwino, kana udzifika kumeneko aini
aini apa senfa ndikolope aini ndifuna ndipite kusika ndikapengesa kuti aini ngati uli pa ntchito dzibweresaso zinthu za ku kitchen zimene mulamu wako amadzikonda. Mondimva inu amene mukusungidwa pa nyumba pa ena ndi abale anu chifukwa enanu mwagwedeza mabanja abale anu, enanu ndi chipsinjo, enanu mukupereka mabala pa mbale wanu. kumangokhala Lute atilimbikitse. Bible nena kuti Lute atamwalira mamuna wake adakakamira pongo zake nawo adapita nawo mpaka nakwawo ku Bethlehem. Bible nena kuti atafika ku Bethlehem Lute sadachite kuuzidwa koma adadzipereka pakugwira ntchito. Adauza pongo zake apongozi, mundilole ndipite kukakunkha balere, mundilole ndikasake zakudya, tabwera nyengo imene anthu akukolola, mundilole ndikasake zakudya. Apongozi adavomereza, adapita kumunda kwa Bowazi nayamba kukunkha balere, nayamba kutoleza mundamo. Bible nena kuti Yehova adantsogolera chifukwa adakumana ndi Bowazi nankomera mtima, nanena kuti mwanayi adzikhala kuno, mumpase madzi kuuza nyamata ake, mudzimpasako chakudya kuno, mulole kuti pamene mukukolola uyuso adzikutsatani nkumatoleza. Endi Ayuda akamakolola sakolola ngati mene timakololera asena kapena kuti anzathu achewa ndi angoni. Haleluya. Ena akati akolola sangasi amachita kuponda. Muli bwanji achewa nonse kuchita kuponda kuti ngakhala bwere wina kudzasakasaka sangabesolo chimodzi. Koma Muyuda akamakolola amasiya kwa kalaini kena kamphawi munda momwemo mbali ena utani okunkha balere nawo sadzapeze cholowa. Mbali ana masiye anthu enovutika dzibwera mbali ndikumasiya kwa akakolola malaini angapo kusiya kalaini kena basi ovutika dzithandizika kumeneko. Osati zochita kuponda kubwesa chani besa mabango onse chani chimanga chonse kuchita kuponda. Banja dipalibe ndikudula zonse kuzunjika malo amodzi. Banja dipalibe palibe wina amene angabwere kudzatolesa. Koma Muyuda Boaz akuti padali mpata tili kuwina, siyani malaini ena ovutika nawo sathandizike munda. Ndiye Lute makagwira ntchito kumeneko. Madzulo nkumabweresa chakudya cha apongozi, ndikumadyesa apongozi ake nawo metakalamba kwambiri. Nkuti mamuna wa Naomi amwalira, ana ake a Naomi amwalira, atsala ndi mpongozi. Endi mpongozi akukakamirabe Naomi mpongozi ache ngakhale mamuna wache atafa. Idzi zimandikhudza ine. Kodi atsikana alero, azimayi alero angasamalebe apongozi awo mamuna amene adawakwatira atamwalira asinabereke naye? Angakakamirabe apongozi lero mamuna amwalira mwana alibe naye? Angakakamirabe sizija ndisudzuleni ndine ntsikana ine, ndisudzuleni ndikaone zina, ndisudzuleni mwina nkukumana ndi nsena, mwina nkukumana ndi mmanganja, ndisudzuleni musandikakamire, mwana wanu adafa kalekale, ndine ntsikana ndifuna ndikabale. Koma Naomi adati no. I mean Lute adati no. Apongozi ndipita nanu, apongozi ndikusamalirani, apongozi ndikuthandizani, apongozi ndima nanu, ndimati ndilisekwerere khalidwe la Chikhristu kudzipereka pakugwira ntchito. Mamona Lute uyu adyesa apongozi ake, uyu asamala apongozi ake. Anthu kumona ngati ombwambwana ungalondede apongozi chigogo ngati chimenechi malo mwati uthamange mtown ino usake amuna business utazijudula kena kuwapesa business ukwatidwe. Mamuna wako adamwalira kale chingakumange ndinji pita ukasakesaka amuna. Koma Lute adati no, ndifuna ndasamalira apongozi. Ndimafuna ndilankhule kudziko. Gwirani ntchito modzipereka pali phindu. Gwirani ntchito musamachite kuwusidwa pali phindu.
Lure aragwira ntchito, aradyesa pongo zake, arasamalira pongo zake, araveka pongo zake. Chapter 3 apongoza kunena kuti mwananga, kodi ndisakufunirapo upumirapo ntchito yonse imene wagwirayi? Wayima nane, wandisamalira, wandidyesa, wandisambitsa. Kodi ndisakufunire mamuna kuti nawenso upumule? Lero madzulo ano Bowazi amene tadziwana naye ali ndi phwando lero, akupuntha balere lero. Mwana wanga mvera, usambe 1, ukatha kusamba udzole 2, ukatha kudzola tamvera uvale onga Muyuda. Umapita kumunda kwake ngati Mowabu, maondo akuoneka panja, chesti mabere ngalande akuoneka, mwina mavedo ake ankaoneka Mowabu, koma lero uvale ngati Muyuda, zovala kuchokera pa phazi mpaka na pamutu. Pita ku phwando la Bowazi. Adamulangiza kuti usadziwike ndi Bowazi, ukafika pa phwando osatengeka, ukakhale odekha. Tamvera Lure maso pa Bowazi. Pamene akugona kamone, pamene agonapo, ukamona agonapo, ukangofika kumapazi kwake, iwenso ukagona kumeneko. Akadzuka akuza china chilichonse, uwu ndi mwambo wa Chiyuda. Pita. Mwana adati, mayi, zimene mwanena zonse ndichita. Adanyamuka mwana kusamba, adasamba adadzola, kenako adavala ngati Muyuda, ulendo opita ku phwando kocheka balere. Baibulo lina kuti maso adali pa Bowazi. Padali dzanyamata dzina dzachamba sadazunguzike nazo, padali dzamuna dzina zooneka ngati mpesa koma si mpesa, koma Lute sadatengeke nawo. Apongozi adamuza kuti maso pa Bowazi, ndi maso ake adali pa Bowazi. Aragona Bowazi adafika kumapazi kwake ndikugona kumeneko. Mkati mwa usiku adadzuka Bowazi, agona kumiyendo kwanga ndani? Ati ndine Lute Mowabu. Ati chachita iwe chinthu chachikulu kuposa zonse. Mawa ndiyitanisa msonkhano, apezeke mamuna koma akasowa, ine ndikukwatira. Adanyamuka Lute ndi mphatsonso kupita kwa apongozi ake. Zatha bwanji tanduza mawadi kuteko amene ujachita, kuteko amene uja ndi pemphero lathu akukwatire. Tamverani, adadzipereka Lute, adagwira ntchito Lute mu chikhalidwe cha Chikhristu. Chapter 4 mpamene akukwatidwa, adakwatidwa. Ukwatidwa chitombo sidzongolola na musika kuti ndinu amunanga. Ukwatidwa dongosolo, kudabwera zibambo akuluakulu mpaka na kuwadalisa. Maukwatidwa zikhala maukwatidwa dongosolo, wika mati dzafukula pamenepa zidzikhalapo za dongosolo zinthu osamangolola na musika. Maukwati onga chiweto, kukwatidwa ngati mbuzi kungokumana musika basi ndiyo akazanga. Kodi ndi ukwati wana Mulungu makhala chonchi? Ukwati ngati ukwati wa nkhuku wochita uthamangisina ndi tambala. Ima kungwira kungonelaro. Ndati ndi ukwati ndi amunanga, ndi amunako. Zidzikhala za dongosolo za Mulungu. Lute adapanga dongosolo mpaka na onse adaona. Padali madaliso, padali kulengeza. Werengeni chapter 4 mudzamva akuti mwana amene udzabereka iwe angenda. Haleluya. Tidzigwira ntchito. Ndimafuna ndilize kwerere. Muli ndi mpongozi, gwirani ntchito kuti munsamalire. Samalira na apongozi amunanu. Amunanu ali moyo, tamayimani nawo na apongozi. Mwina nkutheka apongozi mamuna wanu adamwalira, tamayimani nawo apongozi anu ali moyo. Asamalire mene mungathe. Ndikugamba muli ndi apongozi akusweka kusamalirika. Apongozi ena ndi amene amakuthandizani kucha uzimu. Amene ndi apongozi anu tamasakasakani bale nawonso akusoweka tirigu. Tatumikirani osachita kuuzidwa koma mochita kudzipereka. Ndikulankhula ndi wina Bowazi yako agona njala. Ndikulankhula ndi wina amini Naomi wako agona njala. Ndikulankhula ndi wina Biliva tamvera akulukutika gogo wako, akulukutika dzipereke. Chemwali mukhala ndi asisi anu. Mamuna iru si m'bale wanu. M'bale wanu ndi sister wanu. Gwiraniko ni ntchito modzipereka pompo.
kumachapa kumasita osamangogona kumangokhalira pa foni kumangoseka pa foni mama mpaka na madzulo ndiwo nkupsereresa pa foni ntchito simukugwira. Kodi mulamu wanuyi asangalala nazo? Ndinene ndinu brasa, mukhala ndi brasa wanu, m'bale wanu ndi wamamunayo, mkazi ndi mwana wa mwini. Bwanji muchita zinthu zonkomera kuti adzinena ndiye kuti azikhala pano alamu akundidalisa alamu amanena zimene zukamachita zabwino. Koma ukangokhala tondoviro ntchito iyayi mwina uli pa ntchito olokugula shuga yokha sugula ndalama zako zonse zimangothera zachibwanabwana kazimatha nchani sizikudziwika kamukusunga kamukutani tachita china chake kuti amene kukusunga mlamu wako adzimva nawe ameni. Osati kukulamula pereka koma uzichita wekha modzipereka. Tikukambatu zomangira wiki khalidwe la Chikhristu kudzipereka pogwira ntchito, kudzipereka pogwira ntchito. Moses atafika pa chitsime akuchoka ku Egypt, komanso Yakobo atathawa Sauli atafika kwa Labani adapeza ana ayarelo komanso ana a Labani nkhani zimakhala zofanana, afuna amwetse ziweto zawo pa chitsime. Mudzamene chidachitika Moses adathandiza, osati molamulidwa koma yekha kungothandiza. Kwathandiza anaja kumwesa ziweto zawo kana kunkupita kwa za bambo awo. Tafulumira lero kuchitsimeku kudali munthu atithandiza. Bambo adati bwa mwansi akuti kantengeni adzaje, kantengeni adzakhale pano, kantengeni munthu wabwino ngati amene abwerepo mpano. Kudzipereka pogwira ntchito kumakupangitsa ukhale bwino pamalo. Kudzipereka pogwira ntchito kumakupangitsa upeze banja. And Moses adapeza banja kwa Yakobo komweko. Komanso Yakobo adapeza banja kwa Labani komweko. Lure adapeza banja kwa Boasi komweko. Kudzipereka pogwira ntchito biliva kumakupezesa banja, umakhala pa mtendere ndi khalidwe la Mulungu. Ena mukuzunza kwambiri anthu amene akukusungani, mukuzunza kwambiri simugwira ntchito yayi, kukhumudwisanso kwambiri. Tambwali nthawi zonse mangogona, nthawi zonse sungathandizeko ntchito, sungadziperekepo. Olo kwaperekeza kumunda kabeira ferereza, olo kakolola nawo, olo kupanga china chache kuti amene kukusungawo adzimva nawe amene. China chilichonse ayi koma kumangodya basi. Endiso muli ndi vuto mmasankha zokudya, mmafuna muzidya zodula zokha. Hayi mundipase chakuti. Juisi amene mukutenga mukagwira chijuisi chitambula chache chachikulu, simukugwira ntchito koma mukhala pa foni. Ndimati ndinene dzipereke pogwira ntchito lipa mudzipa ena, dzipereke pa pongo zako pogwira ntchito. Yesa nomi wako, yesa gogo wako asachite gona njala. Bwanji mundilondole wiki amawa Pastor Juma Pankate ndi pa friends nimati mutenge malowa. Atate mdzina la Yesu tikuyamikani komanso pasanulemo mwatilankhula sabata ino, mwatilimbikitsa. Tikuyenera kukhala okhulupirika, okhutitsidwa, olimba mtima, akupatsa komanso kudzipereka pakugwira ntchito. Mthandizeni mwana wanuyu kuti ayende mchimenechi. M'dzina la Yesu timanenke kuti amen and amen.